Come, take enter. Snake and four pussycat. Inside one motor. Na collabo dem do, collabo. So, make dem pour chemical put Just see what is going on. We thank God for the 5 million. Hello guys, my people, wonder shall never end. Jesus Christ of Nazareth. My people, abeg, this Christmas wey we dey so, make una be careful. Devil is a liar for real. This Christmas wey we just dey so, no be small thing dey happen. This woman, make una see how God take save this woman life for wetin the enemy be send come for am. Jesus. You know say if you person, dem go say person never see something, no go believe. This woman wey I wan show so, this video wey I wan show una right now, get patient make you watch am. The thing wey e happen for this video be say this woman carry motor comot for house, use the same motor take, na im take dey drop children for school. Could you believe say one snake and four pussycat dey for inside this woman motor wey this woman dey carry waka? The most funny part of it, or fearful part of it, is how come snake, when snake and pussycat come be friend? Hey, una go see wetin happen to this four pussycat and this snake later. Devil is a liar. We need to dey careful, prayerful, make we no stop. But meanwhile, good morning, good afternoon, good evening. Anytime una go take come across this very video, abeg, if today na your first time wey you take dey come across this YouTube channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe here before, thank you and God Almighty go bless you. My name na Africa German First Lady. My people, if you see how my voice stay low for this thing, I dey rewatch this video, dey rewatch this video. This one happen for our country, Nigeria, for this December period wey we just dey so. According to the story, this very woman wey e get this car wey I go show to una right now, snake, bad snake na im dey for inside this motor, and four pussycat. According to the news, the woman use the car take drop children, and e come get wetin e go do for church. As they take explain am, una go watch the video. You know, e drive the car go church side. Na from there na im dey for come see this snake. E be like say na the snake dem say e first fall down. Although by the grace of God, dem kill the snake o, and the four pussycats. My people, nothing person no go see God. Before, if we see pussycat like this, we just like, "Na normal thing." So the thing wey people come dey ask now be say, since when snake and pussycat come be friend? I mean, come be friend, dey for inside one place, so somebody car, dem dey together, and you know where dem go stay? Dem go stay for where this woman for dey drive. You know say if you sit down for motor, that seat wey the driver dey stay, you know say your leg go dey teto, whatever, all those things wey e dey under for there, under the steering, down there where you dey put your foot. Na there, e be like say na the snake stay there. Then the four pussycat, they still dey under the chair wey this very woman sit down. My people, na God na him rescue this woman. Only God know wetin enemy be plan. And why I dey show this video right now? In fact, just watch the video, guys. Just watch. Make I no talk too much. Watch this very video. I dey sorry. Watch. Make I show you the video right now. Go on. Come, take enter. Snake and four pussycat. Inside one motor. Na collabo dem do, collabo. So, make dem pour chemical put Just see what is going on. We thank God for the 5 million. This woman dey use this motor carry children go school, go drop them, come carry them. So as e just drive come front of church now, na the snake fall down o. Ah, wow. No be small thing o. This one dey only one motor. Wetin you call dey house? Which one dey house? Why dem dey happy now be say dem fit kill am, e no go, dem no go free. So now, with the question wey people dey ask, how come, how four pussycat take fit hide for inside one, una see the motor, inside one motor without making noise, without dem no do anything? If no be snake wey evolve themselves, this woman for no know, maybe dem for target am reach where dem wan target am reach, dem go attack the poor woman. Eh? Person go reach, go get problem. You no even reach, you dey average, you suffer, look for money, buy car, say, "Okay, make I see the car take dey carry children go school, so that I go fit go dey work, or I fit go dey sell market and all that, you know, to see food put for children table." Somebody wey e know, wey e belle no sweet go say, "For where?" This thing wey dey happen so, no be say na only outsider, e dey everywhere. My people, this the time wey we dey now, we no even know who to. In fact, the shit, nine guys, I dey short of words. I dey. You hear somebody talk and say, if this one fit dey follow you up and down for inside motor, you go like wetin go come dey your house. So that woman house now, they need to go do thorough searching. They need to search her well. If they no fit keep this thing under her bed, but they let this thing travel with this woman, I mean travel with her, they waka, this woman dey drive these three dangerous things around. And una hear for the video just now, they dey do collabo. So make una go do research where a snake, this snake wey dey tie something, they no be python, dey e go, if e catch pussycat, e go tie am, and na so pussycat dey fight am. Where they come be friend, they come fit stay for one place without making noise, without fighting each other. And this woman dey use this motor carry children go school, go pick them, come back. Hey! God oh, God Almighty, God Almighty, person wey dey pursue us no go fit catch us. Who we dey pursue, our hand go meet am. In Jesus' name, amen. My people, this December wey we dey so, good good news na e go dey come from our home, our house, our life. Good good news na e go dey come from una own too. Bad news no be our own. Enemy hand e no go reach us anywhere they plan am. As they mention your name, God Almighty go appear. And if they no fit harm God, they no go fit harm you. That thing wey they send come, your hand go meet am, you go beat am, that thing go die. Una see wetin they do to the four pussycat. They kill the four pussycat, they come still kill the snake join am. No one escape, but they come need to search this motor, turn am upside down. They come need to search am, make sure say maybe e no remain one man standing. Maybe if another one dey wey e hide somewhere, wey e fit hide well, wey e wan carry out mission, wey they wan carry out. Only God know wetin they become do the poor woman and the children. May God help us all. If you get money wahala, you no get, you still say, okay, may I still dey enjoy this my own, dey smile, I no wan cry. Na still wahala. Ah, this world is wicked o. So my people, make we take life as e like, I mean, make we take am easy and make we continue to dey pray. No tire. You must not shout. You must not speak in tongue. If na lie down you lie down, just call God and he go answer you. I use God take beg una. Call God. Always believe in God. Nothing wey God no fit do. Trust me. Na God dey see that thing wey you no dey see. This four pussycat and this big snake, e don dey inside there, and God know how e dey protect this woman children. God know how e dey protect the woman by herself. Wey dey put leg for that place wey the snake just stay, just round, e just stay there, but nothing do her. E no even say e bite her now, nothing like that. You see, so God is great. God go fit dey protect you from wetin you no see. You no use eye see, and now when person do something, you go like, this person wicked, this person na witch, now you go see. But this one, you no see wetin dey fight you. But God don already see am. Wetin God go do, he go protect you, and he go make that thing dey open to you for you to see say this thing be come for me, but by the grace of God, this thing hand, e no meet me. May God help us all in Jesus' name. We go celebrate this Christmas and New Year with happiness and joy. Bad news go far from us in the mighty name of Jesus. Thank you all guys for being here. My name is Africa Jama, First Lady, one of Deutschland, aka YouTube Queen. You guys already know. Thanks for supporting. God bless you. Bye.